Good as dog of a corda is Nisha OMP, I guess should I lower vas. I guess should on lower veg of asking you. Idir Shúgradh agus Dáiríre le Máirtín Cadhain. Ní leis a gom bhfuil leabhar bill le Máirtín Cadhain léir vasta ar an gané a seo chum go fóilín. Ach siúd é an chéad chunuas a Gearrscéalta ag an gáinach, tá an a vasca teo gom ar an gáinach. Tá cuidá Gearrscéalta anna chúhlánach is dóilin go bhefar agus glóirdach a tú cuin áracht anna chúhlánach. Tacha an ama raibh an leabhar seo a scríobhige, siad gur sé bailiú focal don chúm. Agus tá beagáin den bhailiúchán focail sin na feiscint sa scéal seo stáil. Tá Anna Severus agus an Tán Severus agus Anne Severus focail an. Agus tá beidir deis ní gín ó deis scéal ann. Agus tá píosín beag ag tús an leabhar ag an dochtúr mar in í aimre chain. Luas scéal tá gúin cáin tá gheist leoha. Idir Shúgradh agus Dáiríre, bhí an nós go tréan an a thaobh sais teadl Gearrscéalta, teadl amháin le nachna cainte nó seanach nó le héadamháin. So go go bheith fíorach sin sin an, ach abair ís na háige, má chail mé báire, chun óthaigh mé báire, mach rí na neachún, gan an cracan ná luach, gan muracan gan mánas, pípa tabac agus Idir Shúgradh agus Dáiríre féin. Ach an chéad scéal, sínam, sí go mérgú le hame sluacht as mar an galéirín sé chéco sefer agus dlú a stáisir mar a héachs. Sín gur le mé leat an chinos ag seo fadó ach le mé an tumlan ar íst. Agus uaranta, mar an mefa tuair d'áir d'air, raifa an abar sa teachs ar a glúiche. Abar, seo. Agus ní bhúr sé éan líroid bhí, tos am antus. Bé cólín nóir a bhacas an gasúr a bár bhí an arán, agus ná tógtar ar bhathra é má bhí práin ag as, nó gnéanach si gasca faoi in an isti féin beidir le mór a rua. Bé hinne de leflíon é tamín mhór a rua ná é, mar bheith tamín seachmín a faoif éil pár ag a bhí thugad. Agus ní bhúr sé in líroid bhí bhúscáin an máistos bhí nólaig mar fuair cólín sacú féin sa lán a bheith sé. Áineon ní bheith dochan na scoil seachmí rive. Ba mhór ar an rinn bheáin go deibhan a dearach go mbeidh í scoil feachtach an bhuain ag tamín céanna í, gus nach bheith lá furais ar go héog cibir a bith céhhaí ar thug sé an ábhileacht. Ach más an ngaoi nó an rinn a thug sé í, ba an dábhar a chéile é, ba ábhileach agus ba rí ábhileach é mar fiodar láin. Nuair tha sé beurán ar ruthar na máistrise agus gan é ach bliain a dulchan na scoide, agus nuair gléis sé siúnach ar Stefán Rua a bheith teacht a bhaile ón bintsin an tráthnóna íine a bhfuair sé scí sa sábhra. Fuinor ag Stefán éileang le le láir bhíag sé buíoch ar é chur sé a dhiúla ar an mada altach fuinseoige ar bhann, agus dheabhan bréagh dá déagh sé dubh na hunga níba dhiúra dó nar a bhéasca bligardín mhair rua a chur a chula an í sin. Sin agat an is, sluach an leabhar, agus tá sé léit gom cúpla uair. Ach, is dóilín go an galair sin cinnealín ag lí ar lán d'ár scríonóirí sa gaige sé sin gur mó an cuar mianna si don ocail seachas den scéal. Ach tá scéalaíocht an níag sin don scéal déarnach sa chunuas a gan muracha gan mánas banan sé le litracha agus litracha grá agus ceanna a bheith seolda chuig daoine éagsúil agus an sin go gcuirtear an litr chuntráilte isteach i glúdach litreach agus gairtar ag duine mí cheart agus go bhágtar an duine sin gan muracha gan mánas. Spáil man teile sin fóide cnapánacha caracha uachtar an bhaile. Aisiú reinta na scéalta seo sa chunuasach de Road Bright City ó Hanlú na bá d'Aistrig. An bhfuil na scéalta simúil? Tá siad simúil sa tíos go dúgan si contas ar an saol mar bhí an uair úd an cheann sin piapa tabac léirín sé tá gaunt an tabac an agus tá gabhar tabac ortha agus soundaíonn siad é. Tá si sin le feis sin gimínic sna scéalta amháin sa sin am sin isdócha nuair a bhí gaunt an tabac an nuair nach raibh mór an airgead an agus cine go mbíonn siad an éad lena chéile na daoine bhfuil an tabac go cheana. Chula le cois sin go bhfuil an cheann orthu sin le fear tá fanacht ar chula ón táilúr agus go bhfuil sé le lá le pádraigh tá sé le bheith i gceannas ar ní na hóglaí atá gceist nó drama cinnte eile agus se neadar uaranta tá mach rí na neachún sa is contas ar chaisláán a bheith tá cinnáí níos traidisiúnta se
Cashlan Machian Glory, Cashlan Shun the Cluin the Bigge, the Burkig, the Burkig Sutaluk of Sunda, if you give Bine, Ergach, Illa Old Halu and Gunnacht Tra, Gunnacht Tra, Agus, the Burkig, Shah, one Shishin Honamitrasna, Haggard, the Skurach Yenine, no Kinine, Robin Hood, Honamar, the Tamilinohin, Agus, is Shield, the Burkig and Nowit. Ian's like a shield. Ach mother Lisha Shah Katata on Talkinaleen on Vion Annalish Erin Dinne Ekamid Ishkel to Ella Dachid Bader Sivrayan Brawach Kush Kailore Sogal Kosiluk the Aura Tashishin Sach Tradition of the Lesh Ach Niekamid Niekamid Ayan Chid then says Turluganvachas not in Trilakas Shin. At all sooner in a knubusig yarnacher and dachoid. Our view a layof is view a layof marchoid the Hishkin needs fire all or in Gainach, ni hen canis fire or fade style and bader gumulling the guine on Brain Brauch layof mar who's fainted, no crane killifane. Alan Severus Gado on Sheen good made a girl screed my in the Hishin Quidden Rudna Grathiri, the Fuckler Fad, the Gazalagan Fad, a Havile, August Toshishin the Sunder and Gansha, Neil Tavat Homorshin a Bind Lish, Nishgale to Ervalach, and Kenshin Ishin Hogis Dolum, Tokunche Contas Erhine, a Bind Fair, a Monair, August Tinche, Iminche, Cludinche, Scale, Tilig, Unurger. Or no worries, poshed on the Nigger. Shan Arth on to essentially give out me into Rudy Orda. It's good into niche. I'm glad. Either who grog story or Rudele, Gravathia, Rafin Ganshil, no, and Goom, Ta on Slacht and a Cluelish, and Tashin Bleach the Bandlesh, a Tashi Gadas Vos. Should I either who grog Agus Dáiríre, Le Máirtín, oh, kind. I'm going to reach the Lana.